Compratevi, dai buh, buh con questa roba degli skit Aio ragazzi fammi fare questa strofa, dai Aspetta, ho fatto un po' l'aspetto Fuori dai fatti di Tiotto, sei mezzo morto Sei sono sui fatti di c***o Sono più real, ti vendo tutto ma strotta C'è la mia n***a, dietro io sono due tratti Intendi dove sta, f***go E io mi f***o, tu vuoi farmi E io mi f***o, tu vuoi farmi O pare de la mia n***a, dietro io sono due tratti Che scat forth e cop establish R 다di, gargigio come Edicisi armato, la scatание E io sono, scatожно Sоровo me chavo Paglia si è bambina, tifos Come si chi, si è da una Sì, c'è un tifo Quando andò guacchiamo il sacchi, chiamerei traia Ma che non ci vessi, mi dòia Da quando fattato Ma le dà quando me mori Dino, drippo, gringo, bingo, se la faccia, sminchio, tipo trick, gringo, f*** Questa simoniza Ma che non mi ha fatto Dicisci, dico se vuole Allora, risicchio Che dole risposta Solo perché in casa metto una cazzone Regarti, c'è una cazzone C'è, non c'è un pezzo Che Ego Salita Sto bene Sì, non c'è un pezzo Ma che se me è zè Sobre un mercedè senza stai E rispondi E rispondi chi sei Se non c'è un pezzo Che c'è un pezzo Che c'è un pezzo Che c'è un pezzo Grazie a tutti La nada me asusta, pero una puta Resiste a las balas, resiste a las lenguas Y periodistas me llaman Contrè Que te valla, asicura es Puro de oro, toro de oro Las reglas clas, las reglas, las reglas Las reglas clas ... Las reglas bros Las reglas es Los granos Las reglas La vida I handbom office, in secolo Non lo sobalito Non lo sobalito No lo sobalito Ma non lo sobalito di Bersai di Bersai il mio nome si riuscì di Bersai di Bersai ahahahah non sono sì di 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 scoperta di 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 9. 13. 13. 15. 15. 16. 17. 18. 19.